Ang jiboni first gari ma phalmani tini. Tini no duita gari ma phalo ang. Je o jaga o salesman wngmani Khairpur showroom o gari phalnai hapmani. Tini ek logi duita, 10-15 din kai thangkha ang ma phalya ko gari. Tini khe ek logi phaikha customer dui jona. Call khlaini phaikha borok. Iko omo kaisa talangnai grey colour ni Alto K10 VXI. Omo VXI khe kaisa Swift ni. Obo Swift VXI model. Omo CNG. Obo kaisa, obo kaisa. Hwnkhe ready khlai tongo tei srapsa wngkha delivery thangsinai obo. Hwnkhe tabuk do puja ni offer rijak norok bo haino ani yaktwi gari paina muchungo hwnkhe norok ano call khlai phaijadi kisa. Ready wngjak gari delivery thanani bagwi Swift. Sadogwi complete. Tabuk yapharsinai bongno chabi. Swift ni malik hwnkha hwnkhe lachijagwi bono khe phunuk manliya, gari simi phunuk rwsi nongno bo lachijago.